Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Кӑркӑссемпе кӑркӑссем чӑвашсемпе туслӑ тата ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме хатӗр. Ҫакна вӗсем ӗмӗрхи йӑлисемпе ҫирӗплетрӗҫ. Кыргызстан патшалӑх ертӳҫине хан тесе хисеплеҫҫӗ. Пуян ҫынсем ҫеҫ тӗрлӗ кементай сарӑлса тӑракан халат тата шым, шӑлавар тӑхӑннӑ. 700 ҫул каяллах ҫапла пулнӑ. Паян вара ҫавӑн пек парнепе Кыргызстан правительствин полномочиллӗ представителӗн пӗрремӗш ҫумӗ Мамасалы Акматов ертсе пыракан делегаци республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патне килнӗ. Вӗсем ӑна мӑйӑр варенине парнелерӗҫ. Навруз уявӗнчен юлнӑ вӑл. Ку та хӑйне евӗр йӑла. Тутлӑ ҫак ҫимӗҫе хаклӑ ҫынна ҫеҫ парнелеҫҫӗ. Кыргызстан делегацийӗ Чӑваш Ене ӗнер килнӗ. Республикӑри тӗрлӗ предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма ӗлкӗрнӗ вӗсем. Яхтинга ҫитсе чӑвашсен атӑ-пушмакне хакланӑ. Вӑрнарти Август фирма кӑларакан им-ҫампа кӑсӑкланнӑ. Чӑваш Республикинче паха таварсем кӑларнине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та малашне тӗрлӗ проектсемпе ӗҫлеме пуҫласшӑн. Жалал-Абад облаҫӗнче пӗр миллион ытла ҫын пурӑнать. Унта 100 ӗҫӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Нефть, газ, 100 кӑмрӑкӗ кӑларса илекенсем те пур. Машиностроени, электротехника тӑвассипе те лайӑх кӑтартусем. Ҫапах та малашнехи тӗллевсене пурнӑҫлама ытти ҫӗршывсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем ҫирӗплетмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, экономика министр Владимир Аврелькин, Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов Кыргызстанран килнӗ ӗҫтешӗсемпе пӗрле проектсем сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем икӗ республикӑшӑн та тухӑҫлӑ пулма тивӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Хамӑр патра ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ ытларах сутӑнма пуҫланӑ. Ҫакна Альдеевская агрофирма ӗҫченӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Чи малтанах Михаил Игнатьев Альдеевская агрофирмӑра пулчӗ. Теплицӑсемпе унти ӗҫпе паллашрӗ. Кунта хӑяр-помидор, ешӗл ҫимӗҫ тата чечек калчи ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӗллехи кантӑкпа хупланӑ теплицӑсен лаптӑкӗ 25 ытла гектар. Пӗлтӗр кунта 10 пине яхӑн тонна пахча ҫимӗҫ туса илнӗ. Кӑҫал ҫак куна пине яхӑн тонна пуҫтарса илнӗ. Ҫак теплицӑра вӑтамран утмӑла яхӑн ҫын вӑй хурать. Чылайӑшӗ 20-30 ҫул каяллах килнӗ, вӑтам ӗҫ укҫи 25 пинпе танлашнӑ. Паян эпир, эсир куратӑр, помидор лартатпӑр. Ҫӗнӗ теплицӑсем, вӗр-ҫӗнӗ теплицӑсем. Ӗнер виҫӗм кун кӑна хута ятӑмӑр ӗнтӗ. Паян калчасене лартатпӑр. Помидор калчи пирӗн ҫитӗнсе карӗ. Вӑхӑтра туса пӗтерме май пулмарӗ ҫак теплицӑсене, мӗншӗн тесен хӗлле строительство ӗҫӗсене хӗлле тумалла пулчӗ. Ҫавӑн пирки кӑштах сроксем тӑсӑлса карӗҫ. Паянхи кун эпир Таганка ятлӑ сорт ку пирӗн помидор. Гавриш фирма, Раҫҫей фирма ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те помидор ӗрчетес ӗҫе хутшӑнчӗ. Паян лартнӑ калчаран ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫимӗҫ илмелле. Хӗллехипе танлаштарсан хӗвел хытӑ хӗртнӗ вӑхӑтра помидорсем хӑвӑртрах ӳсеҫҫӗ, пиҫеҫҫӗ. Хӑяр-помидора ытларах Мускав, Тюмень облаҫӗсене, Екатеринбург, Мускав хулисене ӑсатаҫҫӗ. 15-20 проценчӗ хамӑр патра юлать. Санкцисемпе кризис ку предприятие пырса тивмен, пачах хирӗҫле. Кунти продукцие складра упрама та ӗлкӗреймеҫҫӗ. Вӗсене йӑрансенчен тӳрех лавккасенчи сентресем ҫине кӑлараҫҫӗ. Яланхиллех Михаил Игнатьев предприятире ӗҫлекенсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене хурав пачӗ. Малалла Михаил Игнатьев Русгидро филиалне Шупашкар ГЭСне ҫул тытрӗ. Машина залӗнче гидроагрегатсене реконструкцилеҫҫӗ. Ҫак дамбӑсенче Атӑл шывӗ ҫаврӑнса электричество кӑларать. ГЭСра ытларах Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене ҫак хулан кӑткӑс ыйтӑвӗсем кӑсӑклантарчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫул-йӗр пахалӑхӗ тивӗҫтерменни, чарӑнусенче саксемсӗр пуҫне урӑх ним те ҫукки, ирхи вӑхӑтра маршрут таксийӗсемпе Шупашкара ҫитме май ҫукки, ача-пӑча сыватмӑшӗсенче тухтӑрсем ҫитменни тата ыттисем те. Пӗрле ӗҫлесен йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме май пулать, терӗ Михаил Игнатьев. Шӑпах ҫакӑн пек тӗлпулусенче тӳре-шара чи кӑткӑс ыйтусем пирки пӗлсе мерӑсем йышӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Республикӑри больницӑсенче апат пӗҫерессине аутсорсинг мелӗпе палӑртаҫҫӗ. Урӑхла каласан, сиплев учрежденийӗ ҫак тивӗҫе тепӗр организацие парать. Ҫӗнӗлӗх стационарта сипленекенсене тивӗҫтерет-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Больницӑри апат сиплевӗн пӗр пайӗ. Ҫавӑнпа та унӑн пахалӑхӗ тата нормӑсемпе килӗшсе тӑни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Пурӗпе сиплев учрежденисем валли пилӗк диета палӑртнӑ. Республикӑри клиника больницинче чирсене кура вӗсене 18-ра ҫитернӗ. Апата илсе килсен чи малтанах ӑна диетолог тӗрӗслет. Белок, ҫу, углевод тата витаминсем нормӑпа килӗшсе тӑмалла. Мана больницӑри апат килӗшет. Хӗрсене те калап паллаттара та, столовӑйӗнче те хӗрсене вот юнашар ларакан хӗрсене калап. Хӗрсем давай, ҫак апата ҫисе ярас пулать, обязательно ҫисе ямалла. Хӑвармалла мар уна. Больничный апат лайӑх вӑл, полезно. Кунти апат пире питӗ килӗшет. Шутламан та выртнӑ чухне ҫын пек апата веҫ ҫисе яраппӑр тесе. Кашӑсем те питӗ тутлӑ ирхине ҫиеппӗр, кӑнтӑрла ҫиеппӗр уже. Яшка та, борщ та унта параҫҫӗ и пӑтӑ та параҫҫӗ. Килте нихҫан та ҫисе курман гороховый каша кунта питӗ килӗшет. Хӑшӗ-пӗри больницӑри апат тутӑсӑр теме пӑхать. Кунта техӗм кӳрекен хутӑшсем хушмаҫҫӗ, ытларах шывпа пӗҫереҫҫӗ тата пӑшӑхлаҫҫӗ, ҫу ҫинче ӑшаламаҫҫӗ. Ҫапла майпа апат организмшӑн усӑллӑ пулать, ӑна хӑнӑхмалла ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов. Улатӑрта пурӑнакан 37 ҫулти хӗрарӑма наркотик сутнӑшӑн судпа айӑпланӑ. Вӑл 2013 ҫултах саккуна пӑснӑ. Ун чухне наркотик хутӑшӗсене сутма хӑтланнӑшӑн ӑна 14 ҫула колоние ӑсатнӑ. Хальхинче те наркӑмӑша пулах наркополицейскисен аллине ҫакланнӑ. Чӑваш Енри колонире юсаннӑ май мобильлӗ ҫыхӑнупа усӑ курса хӑйӗн амӑшне те ҫак серепене явӑҫтарнӑ. Юлташне те Мускавран героин кӳрсе килтернӗ. Оперативлӑ шырав вӑхӑтӗнче йӗркене пӑсакан ҫак ушкӑна тытса чарнӑ. Ҫӗмӗрле район сучӗ хӗрарӑма 17 ҫула юсанмалли колоние ӑсатнӑ. Ӑна пулӑшакансене 3 тата 5 ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварнӑ. Сусӑрсене хваттертен урама тухма хулара ҫӳреме мӗн тери йывӑррине пиртен чылайӑшӗ чухламасть те. Телее, юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗ ҫуртсене, социаллӑ объектсемпе лавккасене пандуссемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Халӗ Шупашкарта тепӗр ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫулсем ҫине япӑх куракансене ҫӳреме пулӑшакан плитасем вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫак йӗрсемпе пӑнчӑсем курман ҫынсен чӗлхипе ӑҫталла утмаллине тата хӑрушлӑх пуррине асӑрхаттараҫҫӗ. Шупашкар урамӗсенчи вӗсене чи малтанах социаллӑ объектсен ҫывӑхӗнчи чарӑнусене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакна валли бюджетран Хӑтлӑх тавралӑх программӑпа 27 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи кун тӗлне ятарлӑ плиткӑна университет Университет Калинин, Николаев урамӗсемпе, Ленин проспекчӗпе тата Президент бульварӗпе сараҫҫӗ. Утмӑла яхӑн чарӑнура тата ҫул урлӑ каҫмалли 170-е яхӑн вырӑнта сусӑрсене ҫак пулӑшу мелӗпе тивӗҫтерӗҫ. Муниципалитетсенче ҫак кунсенче ҫулталӑк учителӗ конкурс иртет. Ҫапла майпа республика тупӑшӑвне хутшӑнакансене палӑртӗҫ. Шупашкарта кӑҫал 14 вӗрентекен хӑй ӑсталӑхне кӑтартма килӗшнӗ. Жанна Терентьева тӑваттӑмӗш гимназире ют чӗлхесене вӗрентет. Паян вара вӑл 46-мӗш гимназири пиллӗкмӗш классемпе акӑлчан урокне ирттерет. Ҫулталӑк учителӗ конкурс условийӗсемпе килӗшӳллӗн урок умӗн ачасемпе паллашма вӑхӑт ҫук. Ҫавӑнпа та чи малтанах вӗренекенсемпе ӑнлану тата пӗр чӗлхе тупмалла. Ку йывӑрлӑха вӗрентекен ҫӑмӑллӑнах парӑнтарать. Ачасене калаҫӑва хутшӑнтарнӑран, темӑна ӑнлантарнӑ чухне хушма хатӗрсемпе усӑ курнӑран вӗренекенсем учителе куҫран тинкереҫҫӗ. Жюри чи малтанах патшалӑх стандартне пӑхӑннине, урок ҫӗнӗлӗхне, пултарулӑх мелӗсемпе усӑ курнине хак парать. Жанна Терентьева вӑхӑт ҫитмесрен шикленнине пытармасть. Конкурс урокӗ 25 минут ҫеҫ-ҫке. Вӗрентекен шкулта 45 минут ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Паян конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ ҫеҫ-ха. Учительсем уроксӑр пуҫне мастер-класс кӑтартаҫҫӗ. Ыран педагогика канашне тата вӗрентӳ проектне пахалӗҫ. Конкурс йӗркине Раҫҫей тупӑшӑвне шута илсе йӗркеленӗ. Кунта ҫӗнтерекен республикӑри ҫулталӑк учителӗ конкурса хутшӑнӗ. Унта вара чи лайӑх вӗрентекене палӑртса Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме Раҫҫей конкурсне ярӗҫ. Тӗнчипе паллӑ юмахҫӑ Ганс Христиан Андерсен ҫуралнӑ кунӗнче Пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча кӗнекин кунне уявлама йышӑннӑ. Пӗчӗкрен кӗнеке вуласа ӳсмелле. Ҫакӑ ҫыннӑн ӑс-тӑн аталанӑвӗн тӗп ҫӑлкуҫӗ. Уява йӗркелекенсем ҫак шухӑша тӗпе хунӑ. Республикӑри ача-пӑча библиотекинче паян чӑн-чӑн уяв. Кӗнеке тата вӗсене вулакансемпе ҫыракансен кунӗ. Ачасем акӑ видеокӗпер урлӑ Белгород писателӗпе Вячеслав Колесникпе паллашрӗҫ. Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ май ку тӗлпулу уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Белгород ҫумӗнчи Прохоровкӑра чи пысӑк танк ҫапӑҫӑвӗнчен пӗри пулнӑ. Вячеслав Колесник унти паттӑрсем ҫинчен каласа пачӗ. Евгений Басовпа вара арҫын ачасемпе хӗрачасем куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Чӑваш писателӗ малтанах вӑтаннӑран Инга Понорницкая ятпа пичетленнӗ. пичетленнӗ. Тӗрӗссипе, унӑн кӗнекисене Раҫҫей издательствисем те хаваспах кӑларнӑ. Юлашки вӑхӑтра вулакансем хамӑр ҫӗршыври писательсен хайлавӗсене ытларах килӗштереҫҫӗ-мӗн. Ҫавӑнпа Евгения произведени вӗҫне хӑйӗн ятне ҫырма пуҫланӑ. Писатель шучӗпе паян ача-пӑча валли интереслӗ, тӗрлӗ жанрлӑ илемлӗ кӗнекесем сахал мар. Анчах вӗсем чылай чухне вулакан патне ҫитеймеҫҫӗ. Шӑпах лайӑх хайлав ачана ӗмӗрлӗхе кӗнекепе туслаштарма пултарать те. Паян, шел те, ун пеккисем йышлах мар. Нелли Капышова вара вулать ҫеҫ мар, ҫырать те. 5 ҫулта чухнех ун пуҫӗнче рифмӑсем ҫуралма пуҫланӑ. 7 ҫултан вӗсене ҫырса пырать вӑл. Сӑвӑ йӗркисем урампа утса пынӑ чухне те ҫуралма пултараҫҫӗ. Ҫамрӑк поэт аслӑ ӗҫтешӗсенчен сӗнӳ-канаш ыйтма пултарчӗ. Ача-пӑча библиотекинче ҫавнашкал тӗлпулусем кӗнеке кунӗнче ҫеҫ мар, куллен иртеҫҫӗ. Кӑҫал вара литература ҫулталӑкӗ пулнӑ май вӗсем татах та ытларах пулӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен.